just too hard to bear. How can I deal with all the suffering and care? Help me, Lord, to know that you are there. Lift me up, Lord, like the wind, Lord. Give me strength to stay each day, Lord. Help me see it through. I pray to you, oh Lord. Apo, saan ko maawatan? Paspasamak to'y daga. Dadagsen narigat ko maituran. Tulungan dakat ako kita. Itagay na ako Jesus. Ranyagang daytoy dalan ko. Iten ko ken ka. Angin dadagsen ko. Itagay na ako Jesus. Ranyagang daytoy dalan ko. Tulong mo ako, daytoy kararag ko. Itagay na ako Jesus. Ranyagang daytoy dalan ko. Tulong mo ako, daytoy kararag ko. Ay na ako Jesus, ranyagang daytoy dalan ko. Tulong mo ako, daytoy kararag ko. Daytoy kararag ko. Isunga kada kayo ayaten nagagayem. Itinagan ti Iglesia Adventista del Septimo Dia. Kablaawan da kayo. Arakupen da kayo. Itinabilig nga panang kablaaw ti panagbalin yun abaro amamati nga makipagpag na kini Apo Jesus nga gururay day tanay dakla na panagparang na. Iti daytoy nga rabi kayat ko nga ipresentar dagiti sa pangasangapulo a pamayan tapno kadagiti barbaro a mamati agtalin na edda asi mamatalek iti uneg ti iglesia sangapulo wagas dayta gagayem no kasano ti panagbalin tayo ken agtalin na ed a Kristiyano ti uneg ti iglesia mapantay di umuna kakabsat mapantay di umuna kararag masapul nga managkarkararag tayo. Kada kayo nga nabautisaran, barbaro ang nabautisaran, baro nagkamkamang. Iruam tayo, ti panagkarkararag tayo, itinaldawala, dahi ti umuna nga wagas. Bigat,
Tingati aldaw kan tirabi. Salmo 55 versikulo 17 nalawag nga kunana ditoy. Ket nita kararag saan nga agresat agtultuloy agbalinen nga paset ti panagbiag tayo gagayem. Ket mabalin tayo nga patyen anyaman nga bana nga dawatan tayo kay ni Apo Dios, patyen tayo ket babayan ti pamati ited ni Apo Dios kada tayo dagita ngayon kiddaw tayo ken inyasog tayo ken ni Apo Dios. Dito muna, managkarkararag, mapantay ti may kadwa nga wagas, tapno agtalinaid tayo to nagtiglesia, masapol nga agadal tayo, itinasantuan nga sao ni Apo Dios, ti Sagrada Escritura. Ijay may kadwa nga Timoteo 2, versikulo 15, kuna na to'y, nga ipakita tayo kuma, nga ti panagadal tayo, iso dahito inaprobaran ti Dios. Ket ni Apo Dios idalan na dahito nga panakamo, intunda tayo, ket agbiag tayo, pagbiagan tayo, tinasantuan nga surat nga isu, iti silaw, kadag iti dandana tayo, iti daldaw-aldaw. Ti panagsukimat, tinasantuan nga surat, gagayem, inaldaw-aldaw dayta, saan nga, intun umayan ti bagyo, sa tayo man agadalain. Umay ti ginggined, sa tayo tuman nga agadalain. Umay dagiti suot ti biag, kuna tayo, ay na tayo Biblia, ag-worship tayo mamit, agadal tayo ti Biblia. Haan kakapsat, inaldaw-aldaw, dayta nga panagadal ti Biblia. Ket amuyo ko na di Job 23 versikulo 12, amuyo no agtaraon tayo. No mangal daw tayo man, mabigat tayo, no mangrabi tayo, masapol tayo titaraon, kastamet kakabsat. Iti panagadal tayo tinasantuan nga surat, may yarig, iti taraon nga na espirituan kada tayo. Alakit, iti may nga maladaga nga kayanak, titaraon na kakabsat akit gatas pailaeng. Han pailaeng nga mangan kadag itay regular nga kang kanain iti natayangan nga tao. Idi ubing kami ket digiti lalakay ikanyo ti seget kunada. Ta ubing da pailaeng handa mangalngal da ita innapoy. Nga mamuyo ka kabsat kastamit iti panagadal ti santuan nga surat inaldaw-aldaw. Dagiti may kadwa, mapantay ti may katlo ka kabsat. Panagmatalek tayo ti panagatendar kadag iti serserbisyo ti uneg ti iglesia. No daduma sa taylaeng mapan makigimong, no malagip tayo, agbalin ko madaytan nga kanawidan tayo nga mapan, makigimong. Ado digiti amok nga idi nagbautisar da, dayjay ti damo, nga napanda panakigimong. Ti may kadwa nga mapanda iso idi nataydan, idin binagkat da jay lungonda nga impandi jay kapilya. Hantay nga orayanin, dayjay kakabsat. Masapol nga no nairugi tayon timay makikapilya ay ket taginayunen tayon malaksid tata pandemic pay makakabsat. Panawen ti COVID-19 coronavirus. Adapay laeng iti paglintagan dagiti naduma-duma nga nasyon, syudades ken gobyerno nga santay mabalin ti agigimong madamot dagiti naduma nga luglugar nga may palubos dan iti social distancing worship nga kunada. Nga mamuyo kakabsat masapol kuma nga dahito may katlo, awagas ti panagtalinaed, tunig ti iglesia, mapan tayo, santay ko mga langanen, iti mapan, makikapilya, wano agatendar, kadag iti serbisyo, kadag iti kapilya, idi ni Apo Jesus, idi ubing pay, rinugyanan, tinapan, nakigimgimong, Ijay Lucas 4, versikulo 14, hanggang 16, nalawag nga ibaganad to'y ni Apo Isos, akas kanawidan na, napan, iti nagtiglesia, kat napan nagdaydayaw. Hanlaeng nga panawin ti araw worship, bueno, serbisyo, iti gimong, iti alas 11, iti aldaw, iti sabado, tinasagraduan nga serbisyo. Kunana di Hebreo 10:25, all services, amin nga serbisyo ti iglesia, saan tayo kumangalanganan nga tendaran. Malaksin no agsakit tayo, ano, agbanbanyaga tayo, nga masapol nga ti puso tayo kakabsat. Adda dayjay kinamatalek, nga haan nga langanan, ti mapan panakikapilya. Mapan tayo ti may kapat kakabsat, nga wagas, tapno agtalinaid tayo, iti unag ti iglesia, panagtalik kini Apo Dios. Iji Mikias 7, versikulo 5, kuna na to'y, ala na imbagmut na dadagiti kakabagyan ken gagayem. Ngayon po na to'y, hantay una agtalak kadagiti gagayem. Ala gagayem kakabsat, na siya at mati dagayem na. Ngayon no apay nga ibagan at to'y nga, ad adumot ti tattao nga,
agtalek dalaunay kadagiti gagayim da, ngayon panagtalek da kini Apo Dios. Kuna na pa, Salmo 146, versikulo 3, hantay agtalek kadagiti piprinsipe, wano ar-ari, wano prinsesa, wano sinuman ngagtuturay. Proverbio 28, versikulo 6, uray ti bagi tayo, santay ngagtalek, ilaing Apo Dios. Kuna na Isaiah 26, versikulo 4, gagayim, kabarbaro, nga nagkamkamang ti Iglesia Adventista del Septimo Dia, ni Apo Dios, itentay kumaday tangatalek tayo, sa nga gasot a porsyento, tintay pa nagtalek ken kuha nagagayem. Mapantay ti may kalima, kakapsat ken gagayem. Ti may kalima, ibaga na ditoy, hantay kumabibiyangan, dagiti problema ti sabsabali. Biyangan tayo lang, di bukod tayo. Nudaduma kakapsat ket, maangot tayo amin, wanya ti ilutuen ti sida ti karuba tayo. Idiyaw muna nga Tesalonica 4, versikulo 11, kunantoy, napintas ken nasayat iti agul-ulimek laeng. No agulimek tayo, dakkel dayta nga sermon. Masapol nga agtaltal na tayo laeng. Hantay yung ibunanag, wano aduunay ti masao tayo kadagiti sabsabali. Mind your own business. Na doon makakapsat ka, makita tayo ti puling ti sabsabali ka, di pa'y makita ti mukat tayo. Makita tayo ti problema ti sabsabali, kat hantay pa'y masulbar di ti bukod tayo nga problema, Kakapsat, mind your own business. Umuna nga Timoteo 5:13 kuna na to'y, masapul kuma nga daytoy, nga bagino mampay, adu dagiti aramiden na. Kitain na taagbyag nga saan nga may kulbo. Iti Juan 21, versikulo 21 kun 22, suruten tayo laing ni Apo Dios. Suruten tayo laing ti ibaga tinasanto nga surat. Ket no adda, ita panakaidalan, ti biyag tayo, babaen, ti panangaramat ni Apo Dios tinasanto nga surat, da tayo kakabsat, ket may lisa tayo ito ti ado nga problema. May lisa tayo ito kadagiti ado nga panakay kulbo. Because we are minding our own business. Kit-kitaan tala, digiti bukod tayo, nga bagi, nga ang digiti bagbagi ti sabsabali, nga tattao. Mapantay ti may kanam, kakapsat. Tapno agtalinag ti uneg ti iglesia, agbalin tayon, amay sa nga saksi ni Kristo. Datay ti pudno nga saksi ni Hiuba, kakapsat. Aladada mo, digiti agsaksi da ni Hiuba, ngam dagiti na pudno nga saksi ni Hiuba, agngilin da ti Sabado. Nadalos ti taraunda. Ket pagbibiyagan da, dagiti biyag ni Apo Isos. Ti panagbalin tayo, nga pudpudno, asaksi ni Apo tayo ng Jesucristo, akas kunayan ti Aramid 1, versikulo 8, awaten tayo dayta, nga panakabalin ti Espiritu Santo, nga umay ka dagiti panagbiag tayo, ket agbalin tayo ton nga saksi, manipod ti Jerusalem, aging gana di Judea, di Samaria, ken sa dinuman, apaset, dito'y lubong, nakasagana ka kadigayem, akabarbaro, anabautisaran, uno barbaro, nga nakikamkamang ti Iglesia Adventista del Septimo Dia, nga agbalinen, nga saksi, tipod-pod no nga saksi ni Apo Isus, sa dinuman nga lugar nga papanam. Mapantay di may kapito, tapno agtalinaid tayo, saan tayo ko mga maal-alilaw? Adutatan, digiti mga alilaw, kakamsasong agalwad tayo. Iti Galacia 6, versikulo 7, kuna na to'y, o ni Apo Dios, saan tayo nga makita, ngem saan tayo kuma nga ipakita dagiti bambanag ti panagdaydayaw tayo kenkwana. Hantay bareng-barengan. Tani Apo Dios hangamat maturog. Uray ti panagpamati tayo kakabsat. Hantay bareng-barengan. No namati tayo kini Apo Isos, ipapati tayo ti mamati. No sinsinan lang nga mamati, ay ket awampay makadomingo, at datay man agar aramid ti basolan, at datay man kadagitay nakairuaman tayo nga bisyo. Inawat tayo matla ni Apo Isus. No talaga tarigagay tayo matla ti may salakan, ipaypayso tayon, kakabsat. Han nga daytay nalupoy nga panagpamati. Iti Matthew 24, versikulo 4, ko natin, awan ko mati tao nga mga lilaw kada kayo. Adutatan dagiti mal-alilaw, ken aduba dagiti paal-alilaw. Adda dagiti mga alilaw, ket adda damot dagiti nalaka nga maal-alilaw.
Intong dumteng dahi tayo kakabsat, tilaing mabalin tayo aramiden, tapnohan tayo nga malilaw, managkarkararag tayo, ti saan nga agresat, gagayam ken kakabsat. Managbasbasa tayo na santuan nga surat. Kunana pa Jeremias 27, versikulo 9, nga saan tayo kuma, saan tayo, nga pagduaduaan dagiti bambanag, uray dagiti panagbiag tayo kakabsat. Kitaan tayo, hantay nga alilawan dagiti panagbiag tayo. Hantay alilawan dagiti bagi tayo. Amuyo ti basol, adang agrakrakurak, ken adang mas asidag akang kanayon. Ti mabalin tayo aramiden, into dumteng, dahi tangarik na nga panagbasol, isa to kunayan di Filipos 4:13, mabalinak daytoy abanag, gapot adda ni Apo Dios nga tumulong kanya ket agballegiak iti daytoy nga suot nga umay. Mapantay di may kawalo kakabsat. May kawalo kadagiti sangapula awagas tapno agtalidaed iti barbaro a Kristiyano isu ti ayat. Ti Iglesia Adventista del Séptimo Día ore digiti care groups tayo. Napnon dati ayat kakabsat. Si ayat da nga tumulong, si ayat da nga may kararag kada kayo, si ayat da nga mangidalan dagiti banag nga hanyo pa'y maawatan, kasi ayat da nga mangilawlawag dagiti bambanag nga saan nyo pa'y nga mabalin nga aramiden ket babaen ti pamati, babaen ti tulong ti Espiritu Santo, tulungan na kayo ni Apo Isus. Ti Iglesia Adventista del Séptimo Día napnuan ti ayat. Ay ayaten da kayo kakabsat, akas may sa agayem, as asidag payengem kabsat, iti dara. Dayta kakabsat, iti panangarakop mi kada kayo, iti panagkamkameng yu, ken iti panakipaset yu, iti Iglesia ni Apo Dios. Dito rabaw ti daga. Iso kuna na diyo mo nga Juan 4 versikulo 7 ken 8, agiin nayat kay kumati tunggal maysa. Addan na jirik na ti ayat. Kada kayo barbaro amamati, ken kastamat kada kayo nga umawat kada gitoy kabarbaro anabaw ti isaran. Ipakita tayo met itinapudpudno nga ayat kada kwada kakabsat. Idiyo mo na nga Juan 3:14 kuna na ayaten nyo dagiti amin nga kakabsat kada ita kumati ng runa nga aramiden tayo tinaldawaldaw. Ket kunana pa Lucas 6:27 ganun tayo, ayaten nyo uray dagiti bubus-busor kada kayo. Ayaten nyo dagiti uray handa kay pakawanan, aguni kay kadakwada. Ipakita nyo nga inaramid yun ti pagribengan nyo iti imatang ni Apo Dios. Amuyo iti Santiago 2 versikulo 9 kunana toy, ni Apo Dios ahaan na respetaren iti dagiti tattao. No respecter of persons. Ngem inton may bunga iti ayat kadagiti panagbiag tayo, mapukaw dayjay rikna nga addati baet ti tunggal maysa. Agsipud ta addan ti panagraem ti tunggal maysa. Agsipud ta ni Kristo ison tagtalinaed kadagiti puspuso tayo. No datay met iti uneg ti iglesia, naisem tayo met. No datay ti ruan ti iglesia, hantay met agis isem manain. Iso nga kakabsat, ipakita tayo da pudno nga rikna tayo. Ipakita tayo nga ayaten tayo ti tunggal maysa. Ken kastamet ti panagtalaned ti uneg ti iglesia, narepet tayo kuma tinapudpudno nga ayat ti tunggal maysa kakabsat. No ni Apo Dios iso ti maysa nga managayat a Dios. Masapol nga datay met apasurot na addaan met dayjay rikna ken galad nga mangayat kadagiti sabsabali. Alam apantayon ti may kasyam, tapno sika ket agtalinag ti iglesia, dayjay matam ken iti riknam ti panagbiag mo ni Apo Isus kuma iti nakaiturungan na. Keep your eyes on Jesus. Kahit ko dayjay kanta, turn your eyes upon Jesus. Ti mata tayo, ti focus tayo, nilaeng Kristo, tinakay turungan na. Iti Hebreo 12, versikulo 2, kunana, kumita tayo kini Apo Isus, nga pakay sa lakanan, hanga digiti sabsabali ti kitain tayo, hanga digiti opisyalis ti iglesia, uno pa pastor, kitain tayo ni Apo Dios, hanga digiti kamkamali ti sabsabali, ang mga laki ito, makita tayo ti kamkamali ti sabsabali, may raman tayo mo't, may kulbo tayo mo't tayo. Sumurot tayo kakabsat. Kadagit at adang ni Kristo, akas kunayin ti umuna nga Pedro 2, versikulo 21 ken 23. Mapantay ti maudi kakabsat. Tapno agtalinaed tayo kakabsat,
nga nabalegi, ket dayta pamunganayan ti pamati, ket agtalinaed, aging gana ti panungpalan, aging gana agsubli ni Apo Jesus. Adda kumadayjay, haan ken awan kinabukbukudan, ken adda nga si bubulos nga panagserbi tayo kadagiti sabsabali. Amuyo into umay ni Apo Jesus. Saludsudan nanto ko tayo, anya ti inaramid tayo. Anya digiti bambanag. Nga insasaw tayo tapno digiti daddo mga tattao ket naragsak da nga maamuanda iti ayat ni Apo Jesus. Anya digiti bambanag nga naimbang nga damag nga impakita tayo kadagiti sabsabali. Anya met digiti inaramid tayo tapno dagiti panagibaklay ti adu nga naunday nga rigrigat ken karkarit ti panagbiag ket addada kakabsat nga mapalagan. Anyamot tinaytulong tayo ti karuba tayo. Anyamot dagiti bambanag nga naimbaganakam ngayon paranod tayo kadakwada. No inaramid tayo uray basit abanag kunana. Inaramid yung maten kanyak. Inaramid yung dagitoy abambanag kadagiti sabsabali kunan ni Apo Jesus. Inaramid yung maten kanyak. Adatoy kakabsat dagiti 10 awagas. O muna, maragkarkararag tayo. May kadwa, agadal tayong itultuloy ti sao ni Apo Diyos. May katlo, panagmatalag tayo, ti panagatendar kadagiti serbisyo ti uneg ti iglesia. May kapat, agtalag tayo kini Apo Diyos. May kalima, kitain tala digiti bukbugot tayo nga banag nga hanlang, kitain tayo digiti bambanag ar armin ti sabsabali. Mind your own business kakabsat. May kanam, agbalin tayo nga saksi, napudno nga saksi ni Apo Isos. May kapito, hantay ko mamaalalilaw. Ado dagiti tattao nga malalilaw. Ado dagiti malalilaw, babayan ti sabali nga doktrina. Malalilaw, may papan ka dagiti bambanag nga mangsyasi ti pukos da ni Apo Isos. May kawalo, napnuan tayo kumati ayat. May kasyam, dagiti mata tayo, pukos tayo, na isentro da laing kini Apo Isos. Ket may kasyam, adda kumadayjay, na Diyosan, apanagserbi, ken da panagserbi tayo kadagiti sabsabali, nga ni Apo Isos, iso ti kadwa tayon, nga mangiparanod met dagiti na imbag nga bambanag, nga namuan tayo kakapsat. No kayat tayo, tagtalinayad tayo nagtiglesia kakapsat. Dagitoy ti 10, nga nuruten tayo. Ket mabayan ti tulong ni Apo Diyos gagayem ken kakabsat. Agtalinaid tayo amamati. Napudno nga Adventista, napudno akamkamang ti iglesia. Agsipud ta, impalubos tayo nga ni Apo Isos, iso ti kaptan tayo. Ken mangidalan kada tayo, kadagiti panagbiag tayo, itinaldawaldaw. Diyo ka di tarigagayan, na kayo kakabsat, ken gagayem, makabarbaro nga nabautisaran. Barbaro nga naawat ti kinapudno. Barbaro nga naawat nga nagkamkamang ti uneg ti iglesia nga imawat ti kinapudno. Diyol tarigagayan ket kunay niya ti daytoy nga rabi. Pastor Ariola, kayat ko ti agtalinaed apudno nga anak ni Apo Dios. Aging gana ti panungpalan. Iji Apokalipsis 2 versikulo 10 kunana, agtalged ka aging gana ken patay itdekto ken ka ti balangat ti anya. Tibiyag. Mano ka na kayo kakabsat? Ikayat da, nga italaga tibiyag da, ti dahi timirabi. Italagadan tibiyag da. Na ni Apo Isus lang, iso ti piluto, ken mangidalanan iti panagbiag mo, ken panagbiag ko. Ket inton umay, na alain nan di kiti kuko na, ket isalakan nan, ket alain nan, nga ipan, ijay gloria. Sikakan siya. Kapot inaramid ko ti pagribungak apa nagmatalag. May kariak to. Babaen ti tulong ni Apo Diyos. May kariak to. Nga makipagari kini Apo Isus. Itinaldawaldaw. Magmatalag ka ni Jesus ng dali, inururay tayo na bayan. Isiselekay langit mabitin, at nagtukan tanadayan. Magtalag na ukap sa kuken Jesus,
Magmatalag ka, tangtangin mong muna, tukin na patingga. Mapuna sumete namin anunwa, matagsak sukat na. At kakit kakari awa pagtakat, kung kunam niya kuluray. Makipagdagsa kalagit inasud, makikuy-kuyo ken Jesus. O Diyos mi, ang managayat unay. Anyan nga nagimbag nga naamuan mi dagiti sangapulo awagas. Ngem kam aramiden tapno agmatalek kami akas mamati wano barbaro akam kamang iti iglesia. Ikararag ko kadagiti nang itayag ti imada. Ikararag ko dagiti kakabsat alalaki ken babae agtutubo ken anak. Ti panangitalagada ti biagdan. Ti panagtalin na edda akas may sa abaru akam kamang iti iglesia. Inton umay kakadi apo. Laglagipem to dagitoy akakabsat. Laglagipem to dagiti pamilya mi. Laglagipem to dagiti care groups mi. Laglagipem to dagiti luglugar, ayan dagiti iglesia, ken dagiti papastor, ken dagiti pangpangulo, nga nangi buksil, ken nangi pakamot da ito nga damag kadagiti sabsabali. Reputen na kami ti may sangaya. Tati pamungunayan iso ni Apo Isus. Kat agtalinayod kami nakas napudno amamati. Aging gana nga makita nakatirupan-rupa. Agsipod na dinawat may amin dagitoy. Tinapateg anagan na po may Isus. Amen.